A ton a smuggler. Load up mi duffel bag. Let's go! Yo, what's style, man? From hear di voice, yuh done know seh a one Fully Brave God Skelter deh a represent fi Soji TV Entertainment. A mi a seh, yo, alright, a so di hottest and di baddest review dem deh, man. Yuh hear mi? Yeah, like, comment, share, subscribe. Yuh know, click di notification bell to get notified fully. Bumboclaat. Wah dat, Skip? And yuh seh yuh nuh have nothing? Come on, big man. Yuh must have more a dis bout yah. Yes, sir! Why yuh find Southern Max? Viewers and subscriber, dis song title Hustle, and it sing by Day Day and Grabba J, yuh see mi? And it drop one days ago, yuh know, viewers and subscriber. Right now, mi a wonder if these artists a actor or dem a artist, entertainer. Mi nuh know, but right now, a bare acting mi see a gwaan inna dis a music video yah, viewers and subscriber. And it have a likkle ting to it. Yuh see, pre? Yes, man. Yuh know, at first mi a come across dis artist goes by di name Grabba J. Yuh see mi? Mi do review fi Day Day more than one time, viewers and subscribers. So mi woulda want unu guys fi go over Grabba J, go give him a listening ears as well. And yuh done know if yuh go over Day Day, go over Day Day Vivo. Fi di cream, yo. Work man a work fi di team. Yes, man, and mi a seh unu can find di song over Day Day Vivo pon YouTube, said way, man. And remember fi go over Grabba J Vivo, go give him a listening ears, said way. Yuh see mi, listen out di artist, 'cause di artist sound like him a hardcore artist, yuh know. Him sound like a war him a war inna him song, like him woulda grab yuh inna and cut all inna yuh face. A so mi feel, way dawg a push out di lyrics dem. Yuh see, pre, and mi a seh, yeah, man, yuh done know Soji TV Entertainment deh a watch di movements dem, yuh know, man. And wi a look fi di artist dem. From di artist dem a put in di work, wi a find dem, yuh see it. And mi a seh, please remember to like, share, subscribe to Soji TV Entertainment. Yuh see mi? Leave unu honest comment inna di comment section, yuh know. And mi a leave dis song link inna pin inna di comment section, so unu can go straight to it and go watch di video fi unu self and come back over Soji and mek mi know how unu feel bout di music video. Yuh see mi? Dat is it, yuh know. And mi a seh, yo, big up di man weh video di artist and edit up di video, yuh see mi? Big up di man weh mix and master di artist, said way, who produce di artist. Big up him gang, yuh see mi? Big up di people dem weh surround di artist, weh a motivate di artist and mek di artist know seh, oi, music fi write, yuh know, and voice, yuh know. Yuh see mi? So a dat wi deh yah a highlight, and wi just want di artist dem fi be consistent. And Soji deh yah, yuh know, mi a seh big up everybody, and mi want unu fi have a productive day now. Yuh see, pre? Hundreds. Shipping and no synagogue. Link up mi thugs from Trinidad.